contact our viewers hotline. Draw ni felly at Sean Jenkins. Croeso I Pawb a'i Farn. Heno rydyn ni ar faes Eisteddfod yr Urdd yng Ngwalchmai, Ynys Môn. Mae di bod yn grysboeth yma yr wythnos hon, ac bod y tywydd wedi troi chydig bach yn wyntog erbyn hyn, rydyn ni'n gobeithio bydd y dadlau heno dal yn dadfaid. Wel, yn dilyn etholiad hanesyddol, 2 wythnos yn ôl I heddi, Rhina Piorwerth a'i lywodraeth newydd sydd wrth y lliw lawr yng Nghaerdydd. Newn ni glywed gan ein cynulleidfa ni yma yn y man, ond yn gynta, shwt ymateb sydd wedi bod ar Ynys Môn, cartre'r Prif Weinidog newydd wrth gwrs, I ganlyniad yr etholiad ar wythnosau cynta o'r Senedd newydd. Mae yna amryw o bethau mae eisiau'r llywodraeth yma mynd I afel â nhw, no se? Sa'm llawer o ddim byd rownd yma I pobl. Mae yna pethau bach, now again, caffis o'n stwff fel yna, ond sa ddim swyddi I pobl ifanc sy'n dod allan o ysgol a allan o coleg, maen nhw'n gorfod trafeilio oddi wrth yr ynys wedyn I mynd I chwilio am waith. Swn i'n licio mwy o lywodraethu sydd yn ffocysu ar anghenion Cymru yn gyffredinol. Swn i'n licio mwy o bwyslais ar gofal, iechyd, addysg. Yn amlwg, mae'r sefyllfa HS2 o ddiordeb. Dwi'n meddwl mae lot o pobl yn flin am y sefyllfa yma, so fysa'n neis I Gymru gael chwarae teg efo hwnna. Wel, iechyd yw'r prif beth, dwi'n credu, pan mae pobl yn cael diagnosis, bod nhw'n cael eu trin yn gynt. Maen nhw sôn bod nhw'n mynd I gael wylfa arall yma. Gawn ni, dwi'n yn gwybod, mwy o gyfleoedd gwaith I bobl ifanc, hwnna sy'n bwysig. Lleisiau o'r ynys yn fanna ac mae yna fwy o leisiau brwd yma heno sy'n cynrychioli sawl ardal o Fôn a Thu Hwnt. A nhw sy'n mynd I fod yn herio ein panel ni. A dyma nhw I chi. Mair Rowlands, aelod Senedd dros yr etholaeth hon, Bangor Conwy Môn. Dafydd Wyn Thomas o Reform UK. Joanna Stalad ar ran Llafur Cymru. A Dafydd Griffith, rheolwr gyfarwyddwr Menter Môn. Croeso mawr I chi gyd sydd fan hyn heno, a croeso I chi gytre hefyd I Pawb a'i Farn. Cyn ein bod ni'n mynd at ein cwestiwn cynta ni heno, hon yw'r Pawb a'i Farn gynta ers yr etholiad, ac fel o'n i'n sôn, mae dan ni lywodraeth newydd yn cael ei harwen gan blaid newydd. Felly, dwi am droi at Mair Rowlands o'r blaid honno, Plaid Cymru I ddechrau. Mair, croeso ato ni I Pawb a'i Farn. Mae ychydig dros bythefnos ers I Rhina Piorwerth ffurfio I lywodraeth newydd a fi'n gwybod dych chi ddim yn y cabinet, ond gai ofyn I chi beth yw'ch asesiad chi o sut mae pethau yn mynd hyd yn hyn? Wel, I gychwyn, mae wedi bod yn gyfnod hynod o gyffroes. Dwi'n un o 43 aelod Plaid Cymru a mae'r cabinet wedi penodi ers pythefnos ac maen nhw wedi mynd ati yn syth efo'r gwaith o roi'r blaenoriaethau yn ei lle efo'r cynllun 100 diwrnod ac mae'n gyffroes a yn sicr mae gen I bob ffydd bod nhw'n mynd ati ar y frys I drio wneud hynny rwan. Chi'n sôn fyna am y 100 diwrnod cynta a nath y blaid sôn dipyn am y 100 diwrnod cynta yn ystod yr ymgyrch a'i pwysigrwydd nhw petasech chi yn ennill. Ond ers I Rhina Piorwerth ffurfio I lywodraeth, mae yna dipyn o sôn wedi bod am baratoi, am drafod a chreu cynlluniau. Dyna beth sydd wedi bod, a bydde rhai falle yn gofyn os ydych chi wedi paratoi'n ddigonol ar gyfer llywodraethu. Wel, dwi'n meddwl, da ni wedi cael un llywodraeth mewn lle ers 27 mlynedd. Da ni'n llywodraeth gwbl newydd. Mae gennym ni gabinet efo profiad ar draws nifer o feisydd. A mae'r cynllun 100 diwrnod yn mynd ati I weithio efo sectorau a gweithlu enghraifft y cynllun gofal plant. Mae gennym ni'r gwasanaeth iechyd ac edrych I roed yr canolfannau llawfeddygol ac yn amlwg mae rhaid I ni siarad efo'r arbenigwyr yn y meysydd hynny I fynd ati I lunio'r cynlluniau Ond rhai yn dweud diffyg
manylion, a mae pobl yn awyddus, pobl fan hyn o fi'n siŵr, yn awyddus i weld newid, ac mae amser yn bryn i chi. Ie, 4 mlynedd, mae'n mynd i fod yn heriol, ond... A'r 100 diwrnod na hefyd? Ie, 100 diwrnod, ond mae angen i ni fod yn uchelgeisiol, ac maen nhw wedi bod mewn lle ers pythefnos, a mae yna gynlluniau enghraifft edrych ar yr cynllun cynnig ysgol am ddim, sydd, da ni wedi dweud bod hwnna'n mynd i ddod mewn yn mis Medi, ac yn sicr mae yna lot o ffrwyth y gwaith yna yn dod at ei gilydd dros yr har rwan. Ac un cwestiwn bach arall, oedd Rhina Piorwerth wedi sôn bod e yn ystod i sgwrs gyntaf gyda Phrif Weinidog y Deyrnas Unedig Keir Starmer wedi wneud yr achos am fwy o bwerau i Gymru. Siwt mae'r broses na o hawlio mwy o bwerau, wneud cynnydd yn hynny o beth, yn mynd i edrych? Wel, dwi'n meddwl yn gyntaf mae'r hun a Piorwerth fel Prif Weinidog wedi gosod yn glir sut ni eisiau'r berthynas yna i weithio rhwng Llywodraeth Prydain a Llywodraeth Cymru a bod Llywodraeth Prydain yn rhoi sylw i Gymru o ran yr elfennau, o ran datganoli a mwy o bwerau. Yn sicr mae hynna'n rhan o sut ni eisiau gweld y Cymru yn gwelled. Ond dyn nhw ddim wedi rhoi lot o sylw i'r Llywodraeth diwetha, i Eluned Morgan pan oedd hi'n Brif Weinidog, ac oedd hi o'r un blaid â Keir Starmer. Felly, pam ych chi'n credu bod Sir Keir Starmer yn mynd i ymddwyn yn wahanol gyda chi? Wel, da chi'n gweld da ni gyd wedi gweld beth sydd wedi digwydd ar y blaid lafur ar draws Cymru ar ôl can mlynedd. Mae'n amlwg bod pobl Cymru ddim yn hapus efo sut mae llafur wedi gweithredu ar lefel Cymru a San Steffan, ac mae yna gyfle iddyn nhw fod yn edrych ar hynny'n wahanol. Pethau syml enghraifft fel datganoli cyfiawnder, mae o'n rhan o ddeddfwriaeth bod ni'n gallu gofyn am y pwerau. Fel nath y Llywodraeth lafur diwetha. Ond nethon nhw ddim mynd mor bell o hynny. Dwi'n gweld, ond chi'n credu bod Keir Starmer mynd i rando arno chi? Wel, da ni'n mynd i wneud pob beth o fewn yn gallu rhoi Cymru'n gyntaf ar yr agenda yn y trafodaethau hynny. Diolch yn fawr. Dafydd Wyn Thomas o Reform UK, na i droi ato chi. Reform UK yw'r gwrthblaid bellach yn y Senedd. Mae'r byd gwleidyddol wedi cael ei droi ben i weired mewn ffordd. Ond gai ofyn, beth yw'ch gobeithio'n chi am siwt bydd eich plaid chi yn mynd ati fel gwrthblaid? Beth ych chi eisiau gweld ganddyn nhw yn y Senedd? Wel, ath i dod o... Bydd ni'n gael cofio ydy, cyn etholiad, ath i dod o dim byd i 34 o bobl o backgrounds wahanol, o ffermio, o finance, o pobl o'r milwyr, pethau fel yna. Maen nhw wedi dod mewn i'r plaid, maen nhw'n pobl newydd, a maen nhw yna rwan, a maen nhw'n sbio drost yr Senedd, a da ni'n cael mewn i'r grwpiau, lle da ni'n gallu, da ni eisiau gweithio efo plaid, y ceidwadur, a llafur, i cael y polisia gorau i Cymru. Beth yw'r pethau chi eisiau gweld gan eich plaid? Beth yw'r pethau chi eisiau gweld nhw yn brwydro amdanyn nhw? Wel, mae Dan Thomas yn barod i deud mae o eisiau gweithio efo plaid i reformio'r SFS scheme. Dwi'n ffarmwr fy hun, dwi o Ynys Môn, a dwi'n gweld sut oedd hwnna yn mynd i effeithio bywyda a busnesau ffermwyr ar yr Ynys a dros Cymru. A dwi'n meddwl, os fedrwn ni gweithio fe'n gilydd dros hynna, gret. Os fedrwn ni ddim, rhaid i ni dal traed nhw i'r tân, fel dwi'n dweud. Ond da ni'n gobeithio, lle fedrwn ni gweithio fe'n gilydd a creu polisiau i Cymru, cos os da ni'n neud y polisi gorau i Cymru sy'n ennill. A mae yna 34 o aelodau Reform yn y Senedd, fel o'ch chi'n sôn. Ydych chi'n credu bod y grŵp na mynd i allu aros gyda'i gilydd yn un uned gref? Achos mae gan bleidiau Nigel Farage hanes o chwalu yn enwedig yn y Senedd. Dwi'n meddwl hynna'n hanes o stalwm rhan i'n parti fychan, ond drwan, da ni wedi cael grŵp a da ni wedi cael yr hustings a mynd trwad a pigo'r candidates gorau da ni'n gallu, a da ni'n mynd o daith o blwyddyn dwytha i blwyddyn yma efo'n gilydd fel grŵp, a da ni'n nabod ein gilydd, a ni'n gobeithio fedrwn ni'n mynd ymlaen a gweithio fe'n gilydd. A yn barod, mae'r Dan a Helen a pobl eraill yn gweithio fe'n gilydd, a da ni'n fformio yr planiau i gweithio a wneud pethau yn y Senedd. Diolch, Dafydd. Johannes Staled, na i ddod â chi mewn fan hyn. 9 sef i'r blaid lafur yn y Senedd. Eich wyneb chi fyna yn adrodd y cyfrolau. Ar hyn o bryd, mae fel bod y blaid yn methu cytuno ar beth ath o'i le. Mae'r blaid yn Mae Caerdydd yn pwynt o bus at San Steffan, a'r blaid yn San Steffan yn pwynt o bus at y blaid Mae Caerdydd. Ble mae'r blaid lafur yn mynd o fan hyn? Dwi'n meddwl mae'n really bwysig bod ni'n deall bod na ddim un peth sydd wedi mynd o'i le. Yn amlwg mae yna nifer o rhesymau mae pobl wedi colli ymddiried yn y blaid. Mae rhaid i pawb
cymeryd y cyfrifoldeb am y pethau oedden nhw'n gallu rheoli. Ni yn fan hyn yn lleol, Llafur Cymru o fewn ein wlad ni, a San Steffan. Felly dwi'n meddwl mae'r cymeryd y cyfrifoldeb o bob ochr yn bwysig, a bod ni'n cael y cyfnod rwan yn rando, yn ystyried, yn meddwl yn sylfaenol amdan beth da ni angen wneud i dangos bod ni yn heiddi yr ymddiried, a hefyd i ddangos yn well beth da ni yn wneud, achos fel mi o'n i'n dweud yn ystod yr ymgyrch, a fel dwi dal i ddweud, mae yna lot o pethau dda yn dod drwyddo. Dwi'n meddwl mae yna yn amlwg problem gyda sut da ni wedi cyfathrebu. Y cwestiwn allweddol fi'n credu yw, os angen newid y prif weinidog yn Rhif 10 Downing Street? Dydy o ddim yn swydd fi, dwi'n meddwl, fel cyn ymgeisydd i... Ond mae rhaid bod chi farn, Joanna? Wel, ie, ond dydy hynny ddim yn rhywbeth fysa i yn personol eisiau cyhoeddi. Dwi'n meddwl mae'r pobl yn San Steffan angen ystyried hynny. Ond ydych chi'n hapus gyda Keir Starmer fel prif weinidog? Dwi'n meddwl y tro diwetha oedd o yn Nghymru, mi oedd o yn Llangefni, mi o'n i yna, a mi oedd o yn datganu y fuddsoddiad yn Wylfa sydd yn dod. Felly mae Keir wedi gwneud pethau dda dros Gymru hefyd. Mae yna lot o pethau sy'n gallu bod yn gywir ar yr un pryd. Iawn, oce. Wel, wrth i'r gwynt gynyddu o'n cwmpas ni, na i droi at y gynulleidfa fan hyn nawr, achos da ni am fynd at ein cwestiwn cynta ni ar gyfer y panel hyn, ac mae'r cwestiwn hwnnw yn dod gan Osian. Osian, beth yw eich cwestiwn chi? Mae cyfoeth naturiol anhygoel gyda ni yma ar Ynys Môn, a dyma fy nghwestiwn i ar gyfer y panel. Beth fydd y Llywodraeth newydd yn ei wneud i sicrhau bod prosiectau ynni adnewyddadwy yng Nghymru yn cael eu perchnogi'n lleol ac nad yw'r elw'n cael ei golli i gwmnïau o'r tu allan i Gymru? Diolch yn fawr, Osian, am eich cwestiwn. Chi sôn fan hyn am ynni, wrth gwrs, creu ynni a chreu swyddi a golyd hefyd, wrth gwrs, drwy'n wneud hynny. Ond gai ofyn i chi cyn bod fi yn troi at y panel. Beth yw'ch barn chi ar hyn? Sut ydych chi'n asesu'r sefyllfa ar yr ynys ar hyn o bryd? Dwi yma ar ran 10, sef datblygiadau egni gwledig, a da ni yn wastad yn galw am safonau cenedlaethol ar berchnogaeth leol a buddion cymunedol. A da ni yn gweld yn ein gwaith ni bob dydd lle ar lawr gwlad. A hefyd mae gwaith ymchwil yn dangos os ydy'r prosiectau yma yn prosiectau masnachol, mae'r elw i gyd yn mynd ac yn gadael Cymru. Ond os ydyn nhw y brosiectau cymunedol, mae'r arian yn aros adra. A dwi'n meddwl, yn yr oes ohoni, mae'n cymunedau ni angen bob cymorth sydd ar gael iddyn nhw, lle. Wedyn, swn i'n cael gwybod beth di barn y panel am hyn. Reit, cyn bod fi yn mynd at y gwleidyddyn, achos ni wedi clywed tipyn wrthoch chi yn barod. Gai ddod a chi mewn fan hyn, Dafydd Griffith, o Fenter Môn. Mae rhaid bod chi yn rhinwedd eich swydd chi yn ymwneud tipyn ar maes ac yn gweld falle y farn gymysg sydd i gael o bosib am hyn ar yr ynys? Wel, mae yna farn cymysg, mae yna wahanol gynlluniau a mae yna wahanol modelau. Mae Fenter Môn yn fenter adfywio ardal. Ac rhyw 15 mlynedd yn ôl, dyma ni'n cychwyn ar gynllun Morlais. A be mae Morlais yn ceisio gwneud ydy cymryd nerth y llanw a droi y drydan, a hwnna'n drydan gwyrdd. Ond trwy wneud hynny, da ni'n gobeithio creu swyddi, datblygu sgiliau, gweithio fo'r gadwyn gyflenwi. Mewn gwirionedd, beth ydy Morlais i ni ydy cynllun adfywio. Mae'r trydan bron yn eilbeth a defnyddio hwnnw, a da ni'n ceisio uchafu'r bydd yr ardal leol. Felly, wrth ni'n cytuno hefo Osian, dyna ydy'r delfryd, bod yr bobl leol yn cael y bydd cyflawn o'r adnodd leol. Yn amlwg, dydy hwnnw ddim yn bosib ar bob achlysur, mae rhai o'r cynlluniau mae'n anfarth, ond mae angen newid y cydbwysedd, felly bod y gymuned sydd yn cario'r faich hefyd yn cael y bydd. A tydi'r cydbwysedd na ddim wastad ddim yna. Ond mae rhywbeth da ni'n ceisio gwneud efo cynllun fel Morlais a gobeithio cynlluniau eraill hefyd. Mair, beth fysech chi yn dweud i Osian, a sut fysech chi'n ei ateb i gwestiynau yn fanna? Mae Llywodraeth Plaid Cymru efo ni'n deud yn y manifesto bod ni eisiau strategaeth ynni Gymru sydd yn blaenoriaethu perchnogaeth gymunedol a bydd cymunedol o gwahanol brosiectau a sefydlu corff ynni Cymru i fod yn
edrych ar prosiectau mawr yna, sicrhau bod y bydd cymunedol. Da ni eisiau gweld o leia 15 i 25% o brosiectau yn dod â bydd cymunedol. Ac mae yna, yn sicr yn Ynys Môn, mae Ynys Môn yn arloesi yn y maes yni. Da ni wedi clywed am morlais yn ei llanw, yn ei solar, hydrogen, da ni wedi gweld o ran yr urdd a cynllun hydrogen yn pweru yr urdd yma. So mae yna arloesiad yn digwydd yma ac mae o'n cael effaith ar economi leol a cymunedau lleol. Mae rhaid i ni flaenoriaethu. Ond mae yna gost i hyn, yn dos e? Oes. Yn amlwg mae yna gost a mae rhaid i ni gydweithio efo partneriaid o ran edrych ar y strategaeth yn ni a sut dyn ni'n gwireddu hynny, ond does yna ddim strategaeth wedi bod a mae angen i ni fod yn uchelgeisiol o ran beth dyn ni'n gallu gyflawni mewn llywodraeth a gweithio efo cymunedau ar hynny. Dafydd Wyn Thomas, gai ddod â chi mewn fan hyn. Falle ddewn ni nôl yn y man i sôn am y zero net a dymuniad Plaid Cymru i gyrraedd hynny erbyn 2040, ond wrth gwrs mae'r Reform yn erbyn hynny. Da ni efo approach wahanol iddo fo, dweud y gwir, da ni'n meddwl. Dwi'n cytuno yn llawn bod mae pŵar llanw, mae o ddim yn cael ei datblygu gymaint a dylio fod. Da ni'n gweld y pŵar o gwmpas yn Ynys Môn, da chi'n mynd i'r sgeris, Menai Stret, lle oedd hwnna, a mae pŵar y môr yn anhygoel. A beth ydy'r peth gorau amdan pŵar y môr ydy, dim fel y gwynt neu solar na dim beth fel hynna. Da chi'n gallu planio pa bryd mae'r pŵar yn hitio'r grid, am faint sy'n mynd i bod, a cryfder y pŵar. A dwi'n meddwl y datblygiad sydd wedi cael ei wneud yn lleol ar y technoleg yna, rhaid i ni pwysio ymlaen rwan. Rhaid i ni ddim just planio, rhaid i ni wneud rhywbeth efo'r technoleg yna. A dwi'n meddwl mae'n bwysig, rhaid i pobl lleol cael y jobsus yma. Ond hefyd, da ni wedi colli capacity yn Cymru i wneud steel. Da ni wedi colli Port Talbot. A da ni wedi colli open cast mining yn y valleys. Ac oedd hwnna'n mynd i... Da ni'n colli y resources yma a da ni angen ail ddiwydiannu yn Cymru a dod ar industry yn ôl a trio bildio gymaint a'r technoleg ma da ni'n gallu wneud yn Cymru. Dod â jobsus yn ôl ac efo'r jobsus yn y cymuned, da ni'n cadw pethau fel y cymunedau'n byw a'r iaith yn byw. A dyna di'r pethau bwysig amdan hyn. Joanna Stalad, beth fysech chi yn dweud? Wel, dyn ni'n falch o'n record ni yn y Deyrnas Unedig ac o fewn Cymru yn blaenoriaethu y swyddi gwyrdd cynaliadwy yn cymeryd mantais o'r adnoddau sydd ganddyn ni yn lleol, sicrhau bod ni'n blaenoriaethu y swyddi yn yr ardal lleol. Da ni eisiau cefnogi unrhyw blaid sydd eisiau cario ymlaen y waith da ni wedi bod yn wneud. Dwi yn poeni gyda nifer o pleid arall, nid just Reform, amdan mynd yn ôl ar y zero net. Dwi'n meddwl swydd ni rwan fel plaid yn y Senedd sydd ddim yn llywodraethu ydy gofyn y cwestiynau caled amdan wneud yn siŵr bod ni'n rhoi'r amgylchedd fel y blaenoriaeth o hyd. Osian, be newch chi o'r hyn i chi wedi clywed gan y panelwyr hyd yn hyn te? Swn licio chdi bach fwy o gig ar yr asgwrn yn enwedig sôn am sut mae'r pethau yma'n mynd i ddigwydd. Er enghraifft y swyddi yn y diwydiant gwyrdd, sut da ni'n mynd i gadw hynny'n lleol. Mae mor bwysig bod gennym ni gyfleoedd i bobl ifanc yr ardal yma, lle bod nhw'n mynd ar draws y ffin a mynd i wledydd eraill, i mynd â'i arbenigedd nhw fan nhw. Mae gennym ni yr angen ar gyfer y bobl leol sydd yn ffynnu'r myd gwyddoniaeth a pheirianneg. Da ni angen nhw yma. Sut maen nhw'n mynd i wneud yn siŵr bod y bobl ifanc yma yn aros yn ein cymunedau ni. Na i fynd nôl at hwnna. O'n i'n gweld chi nodio'ch pen fyna, chi gyda spector, chi nodio'ch pen yn cytuno gyda beth oedd Osian yn dweud yn fyna. Dwi'n hoff ofnadwy o fanylion, ac yn anffodus dwi'n wedi clywed dim manylion gyn y panel heno ynglyn â sut maen nhw'n mynd i wneud creu ynni gwyrdd, sut maen nhw yn mynd i wneud hynna'n gymunedol. Un o'r llyffeitha'r mwyaf ydy cyfalaf. A mae'n anodd iawn i gwmni yn wedig, dydwch, Menter Môn, maen nhw wedi cael pres i Morlais wan, dwi'n meddwl bod nhw'n cael 10 miliwn gyn Ewrop a wedyn wedi cael 10 miliwn o rŵr arall. Sgwnnw nhw mor arian i roed y twrbeini mewn, maen nhw'n dibynnol ar gwmnïau trydydd parti i roed y twrbeini yn y môr. A da ni dal i ddisgwyl hynna. Dwi'n meddwl ar llyffeitha'r mwyaf ydy arian cyfalaf.
A wedyn, sut, os wedi y panel ddeitha ni, sut maen nhw, y manylion, o sut maen nhw'n wedi cael eu strategaetha i weithio, i fysa yna'n wych. Mae yna un llaw wedi codi fan hyn, chi fyna. Diolch yn fawr, di'n cytuno efo Ieuan bod eisiau hyrwyddo yr llanw, ond hefyd da ni eisiau gwneud efo'r hael a'r gwynt. Ond dwi'n meddwl, pryd da ni'n sôn am ynni, da ni'n sôn am un o'r pethau fwyaf creiddiol sydd yn gwynebu parhad y ddynoliaeth i'r raddau, achos newid hinsawdd ydy y peth sydd yn bygwth ni fwy na di byd arall ynde. A da chi'n berffaith gywir i ddeud, mae gynna ni adnoddau ar yr ynys, mae weld defnyddio rheini. Oedd John O'Stallard yn cyfeirio at mor wych oedd bod Starmer wedi dweud bod o isio adweithyddion newydd yn y Wylfa. Gai atgoffa John O'Stallard bod hi 20 mlynedd ers i Chernobyl digwydd, a cofiwch yr effaith gath hwnnw ar y diwydiant amaethyddol yma yng Nghymru filodd y filltirodd i ffwr. Dydy uranium ddim yn cael ei gloddio yn Ynys Môn, felly dydy o ddim yn un o'n adnoddau ni, nac di, mysa'r peryg yma am genedlaetha. Gofynnwch hefyd i'r cwmni sydd eisiau datblygu yn y Wylfa, sef Rolls-Royce, sut maen nhw'n ymwneud efo arfa niwclear. Allwch chi ddim bod yn erbyn arfa niwclear ag o blaid Rolls-Royce. Diolch, ni'n gwybod wrth gwrs bod Wylfa yn mynd yn ei flan, ond mae Rowlands, eich plaid chi sy'n llywodraethu bellach, ni'n clywed fyna mwy o fanylion. Pa fanylion allwch chi gynnig ynghylch eich cynlluniau chi yn y maes yma? Ie, dwi'n meddwl, yn amlwg, mae'n heriol ers i ni ddod allan o'r Undeb Ewropeaidd, does na ddim gymaint o gyfalaf a cynlluniau ar gael, ond mae rhaid i ni fod yn gweithio. Mae modd edrych ar y prosiectau mawr hynny, ond hefyd prosiectau bach, lle da ni wedi gweld prosiectau fatha Ynni Ogwen, yn Dyffryn Ogwen, yn dod ar bydd yna'n lleol, ac o ran polisi, o'n i'n sôn gynnam dod â'r polisi yna i sicrhau bod 15 i 25% o prosiectau hynny sydd dros 10 milliwatt yn dod a bydd cymunedol. Wel, does e ddim polisi yn ei le sydd yn gorfodi hynny ar hyn o bryd. O ran y pwynt, o ran swyddi, dwi'n meddwl mae rhaid i ni fod yn gweithio efo sector addysg bellach, addysg uwch i fod yn sicrhau bod ni'n hyfforddi pobl ifanc yn y maes syni adnewyddadwy i fod yn cadw nhw yma ar ynys ac yn cadw nhw yng Ngogledd Cymru, ac hefyd edrych ar be di'r polisi o ran prifysgolion ac ariannu prifysgolion a sicrhau bod pobl ifanc yn dod nôl yma i weithio. Mae yna brosiectau cyffroes, ond dyn ni angen sicrhau bod yna prentisiaethau a pethau yn mynd efo'r prosiectau yma hefyd. Achos gaethon ni adroddiad Alan Milburn cyn ysgrifennydd Iechyd y Deyrnas Unedig heddi yn sôn bod diweithdra ymhlith pobl ifanc yn gweithygu ar draws y Deyrnas Unedig. Felly, Dafydd, swyddi, dyna beth ych chi'n sôn am swyddi yn gynharach. Hynny sy'n bwysicau i chi fan hyn? Dwi'n meddwl, a gael jyst mynd nôl i Wylfa, dwi'n credu'n Wylfa fy hyn. Oedd Chernobyl yn rhywbeth ofnadwy nath digwydd, ond oedd o'n R2BKM reactor, oedd o di diseinio gan y Soviets. Ni'n mewn i fanylion fan hyn nawr, Dafydd. Oedd wedi torri corneli ac oedd o mewn shed fel allan y fyna. Yn Wylfa, mae wahanol technoleg. A beth am y swyddi te? Efo'r swyddi, efo coleg mennau yn lleol a pethau fel yna, da ni eisiau dod ar pobl ifanc i mewn i'r swyddi a dod i fyny efo Wylfa. A mae'n bwysig iawn, efo'r renewables sydd gan ni ar y funud, mae yna broblem efo pan maen nhw fyny, a gormod o egni, a da ni'n talu 1,5 biliwn blwyddyn dwytha i deith nhw troi y turbina off. Mae'r Wylfa yn bwysig iawn fel stopgap, so wedyn pa mae'r renewables mae'n gweithio, mae o yna iddyn ni. A hefyd, dwi jyst gyda dweud, mae yna data centre, oedd o eisiau dod i Ynys Môn, oedd o eisiau creu data centre yn Octel. A'r unig peth sy'n fyna ydy concrete asbestos, a mae o'n edrych yn ofnadwy. Ac un o'r rheswm a gafodd o'i refused gan Anglesey Council Planning Department, ond dweud o'n mynd i ddim edrych yn ar o lad. Da ni'n gorfod cael yr joint up thinking yma hefo'r wahanol industries a dod â nhw i'r ynys. Dafydd, mae yna law fyna i ddechrau chi fyna, syr, chi. Mae mudiad gwrth-niwclear Pawb yn cynnal cyfarfod cyhoeddus nos Iau nesaf yng Nghapel y Maes, Bangor, a dyn ni wedi gwahodd arbenigwr ar diwydiant niwclear Dr David Hawke o Brifysgol Aberdeen i rannu brofiad. I brofi bod y model Rolls-Royce am adweithydd modiwlaidd, a mae yn un mawr gyda llaw, nid yn un bach o gwbl.
Mae'n mynd i danseilio yr holl achos economaidd dros hynny. Ond yn fwy brawychus byth, mae wedi gwneud ymchwil manwl ar be mae wedi gweld o gynllun adweithydd Rolls-Royce ar hyn o bryd. A beth sy'n wirioneddol yn codi braw yw bod nhw'n barod i dorri corneli diogelwch, bod na ddim cynhwysydd dwbl mewnol o gwmpas y craidd yn bylydrol, a bod na ddim cynhwysydd o dan yr adweithydd chwaith. Felly, chi weld, mae Rolls-Royce allan i wneud arian mawr ar gefn ninedd fel trestalwyr, a dwi'n croesawu'n fawr penodiad Adam Price fel gweinidog menter cysylltedd ag ynni newydd yn Llywodraeth Cymru, ac mae e'n gwneud syniad calonogol iawn yn barod ynglŷn â datblygu cynlluniau ynni adnewyddadwy yn araddfa eang. A gobeithio felly gawn ni weld llwyddiannau fel yn ei Ogwen, yn ei Padan Peris, Awel a Mantawe, i gyd yn gynlluniau dan berchnogaeth leol yn cael ei ailadrodd ar sail llawer ehangach ledled Cymru. Diolch. Mae'r gair ola i chi. Adam Price wedi bod yn gadarn iawn dros y deudydd nesaf, yn gosod i stondin mas. Be newch chi o'r hyn mae wedi dweud? Ie, dwi'n meddwl, mae'n gyffroes iawn, mae'n mynd ar be oedd yn manifesto ni. Mae'r rhaid i ni gael strategaeth yni sydd efo cymysgedd yni a bod ni'n blaenoriaethu'r bydd cymunedol hynny. Fel bod pobl Cymru yn cael yr elw yna, ac hefyd bod y swyddi'n cael ei creu yng Nghymru ac yn cadw pobl yma. Gret, wel diolch yn fawr iawn i chi am eich cyfraniadau nawr. Mae'n amser i ni fynd am egwyl. Ond dewch nôl ato ni pan fyddwn ni'n trafod prisiau bwyd, ac un o'r pynciau llosg ar y maes fan hyn yr wythnos hon yn sicr trafnidiaeth. Welai chi mewn 2 funud.
Croeso nôl i Pawb a'i farn o faes Eisteddfod yr Urdd ar Ynys Môn. Heb oedi, fe ewn ni'n syth ymlaen at ein hail gwestiwn ni heno sy'n dod gan Will Hughes. Will, beth yw dy gwestiwn di? Yn hanesyddol, mae Môn yn cael ei adnabod fel mam Cymru am ei gallu i gynhyrchu bwyd i Gymru cyfan. Ond pryd gawn ni fwy o fuddsoddiad mewn cynhyrchu bwyd, yn enwedig gyda'r costau'n codi'n wythnosol? Diolch yn fawr, Will. Cyn bo fi'n troi at y panel, gai ofyn, ti'n ffarmo? Fi'n cymryd, wyt ti, Will? Na, gweithio yn y diwydiant hynny ydw i. Gweithio yn y diwydiant hynny, Byddwch chi wedi bod yn ddefnyddiol yn y drafodaeth bethau. Ond be newch chi te o'r sefyllfa ar hyn o bryd o ran costau bwyd a'r, fel o'ch chi'n sôn ar hyn sy'n cael ei gynhyrchu fan hyn o ran bwyd ar yr ynys? Yn Pawb Farm, da ni wedi crybwyll y cynllun ffermio cynaliadwy yn barod. Dwi'n meddwl fod, da ni sôn, mae'r pleidio'n sôn bod dwi eisiau gwneud addesiadau hwn, pa addesiadau maen nhw'n ella'n awyddus i wneud, sut mae hynna'n mynd i gefnogi'r diwydiant amaeth, a sut ydyn ni'n cynhau gynhyrchu bwyd ar gost y fforddiol i deuluodd a bwyd meithlon iddyn nhw hefyd, a sut ydyn ni'n cefnogi'r deuluodd mae mwyn nhw'n gallu gael y bwydydd meithlon yma da ni'n gynhyrchu. Ti yn fab ffad, maen nhw'n agos, o'n i'n agos. Diolch, Will. David Wyn Thomas, fi'n i droi atoch chi yn syth. Bys da'r ffom i weid ar hyn? Sut fysych chi yn ateb cwestiwn Will fyna? Dwi'n meddwl rhaid ni'n rhoi mwy o support i ffermwyr yn Cymru, a dwi'n meddwl, fel ni'n dweud, da ni eisiau gweithio efo plaid i reformio'r SFS, a mae yna rheola yna amdan 10% fallow land a pethau fel hynna, mae pethau angen newid. Os da ni efo tir dda yn Ynys Môn, da ni'n gorfod defnyddio gymaint sy'n ni'n gallu. Dwi fy hun fel ffermwyr, da ni wedi wneud, da ni wedi agor goedwig fawr, da ni wedi wneud pethau'n hunan i dod â wildlife a creu gwahanol environment a dod â gwahanol anifeiliaid i mewn. Ond mae'n bwysig iawn cael y balans, a dwi'n meddwl efo'r reform yr SFS, os rydyn ni gweithio efo'i gilydd, dwi'n meddwl bod ni'n gwneud o'n dda i ffermwyr a pobl ifanc yn hynna. Ond dwi'n gorfod dweud, efo'r costa byw ar y funud, efo supermarkets, bob dim fel hynna, byddwch chi'n gorfod sylweddoli ydy, mae'r average margin maen nhw'n gwneud ta 2 i 4%. A fi fy hun fel producer bwyd, un o'r taxes mwyaf da ni wedi cael blwyddyn yma ydy'r EPR packaging tax. So na i just deitha ni, os da chi gael palet o boteli neu rhywbeth fel hynna, o blaen, oeddech chi'n prynu'r palet am 250 o bunnoedd. Mae yna 100 pint o tax rwan ar bob palet o boteli. A os da chi'n rhoi hynna trwy production line, a mae'n adio costau i pawb fel hynna, mae'n cael ei pasio ymlaen i pobl. A dwi'n meddwl rhaid i'r Llywodraeth wneud llai o trethu ar y busnes yma, achos yn y diwedd ni sy'n talu. Wel, mae hwnna'n gwestiwn i Joanna Stallard a'ch plaid chi, bod angen gostwng trethu mwyn helpu busnesau, yn enwedig busnesau, fel rhai oedd David yn sôn amdanyn nhw. Wel, beth faswn ni'n dweud sy'n yn amlwg yn wahanol i Dafydd ydy mae lot o'r problemau sydd wedi cael ei achosi yn ymwneud â Brexit. Nid yn unig i cynhyrchwyr, ond y pobl sydd yn prynu bwyd bob dydd. Mae hyn yn rhywbeth, mae'r costiau bwyd yn effeithio pawb yn yr allwen. A mae yna pethau da ni wedi edrych arnyn nhw fel y Llywodraeth i sicrhau bod ni'n gallu dod i'r afel ar yr argyfwng costiau byw. Dwi'n gwybod mae Rachel Reeves wedi gwneud y disgownt ar VAT yn ystod yr haf eleni. Mae wedi gwneud break egwyl ar trethu ar gyfer yr HGVs, oherwydd da ni'n gwybod bod nhw wedi cael ei effeithio gyda'r mynd a dod ar bwyd hefyd i'r archfarchnadoedd. Da ni'n gwybod bod mae pethau o fewn yr archfarchnad, da ni'n edrych arnyn nhw i wneud yn siŵr bod ni yn dod ar pwysau i lawr i'r pobl sydd yn prynu o ddydd i ddydd. Da ni yn canol storm rhyngwladol, felly mae'n bwysig bod ni yn cymeryd y camau. Esiampl arall dwi'n gallu meddwl amdano fo off top fy mhenni ydy wneud yn siŵr bod plant yn yr ysgol yn derbyn bwyd bob dydd. Mae yna pethau sydd yn digwydd, a da ni angen i Llywodraeth yn y Senedd cydweithio i gweld sut da ni'n trio datrys rhywbeth sy'n andros o heriol. Diolch sôn am storm, mae yna storm yn digwydd y tu allan ni'n clywed yn iawn fan hyn. Mae Rowlands, gai ddod â chi mewn hyn. Un peth sydd wedi bod yn y newyddion yn ddiweddar o ran prisiau bwyd yw'r hyn sy'n digwydd yn yr Alban gyda'r SNP, a hynny yw bod nhw, maen nhw'n gwneud tro pedol erbyn hyn, ond o nhw eisiau rhoi cap ar brisiau bwyd ar gyfer nwyddau fel llath a wyau ag ati. Di hynny'n rhywbeth byddai Plaid Cymru yn ystyried o gwbl i fynd i'r afel ar sefyllfa yma?
Yn sicr mae cynnydd mewn costau bwyd a chwyddiant yn cael effaith ar y costau byw, a mae rhaid i ni edrych ar mesurau posib i helpu pobl. Mae hynna'n cynnwys rhai yn cynllunio ni o ran gofal plant, prydysgol am ddim, ond hefyd ni eisiau cael strategaeth bwyd i Gymru, edrych i fod yn cynhyrchu mwy o fwyd yn lleol. Ond ydy hynny'n mynd i helpu gyda chostau? Bydde hynny yn neud pethau'n ddrytach, na fydde fe? Wel, mae gallu dod â prisio lawr o ran bod ni wedyn yn defnyddio'r bwyd yna a cynhyrchu mwy o fwyd yma yng Nghymru. Da ni efo'r asiantaeth datblygu economaidd, da ni eisiau bod yn cefnogi y maes cynhyrchu bwyd. Mae gennym ni brosiectau gwych yma yn Ynys Môn, Menai Mussels, Halen Môn. Da ni hefyd eisiau edrych ar sut ydyn ni'n hyrwyddo ein cynnyrch bwyd ar draws y byd. Ag yn sicr, mae yna le o ran yr sector amaethyddol, mae'n cael effaith ar yn cymunedau gwledig ni. Da ni, enghraifft Plaid Cymru, wedi gwrthwynebu y ffarm solar ar Ynys Môn gan bod o yn echdynnu o'n tir amaethyddol ffrwythlon ni. Dafydd Griffith, gai ddod â chi'n ymryn, achos ni'n sôn am brisiau bwyd, ond mae hyn i gyd yn ymwneud â chostau byw yn fwy cyffredinol, a mae rhaid bod chi, ym Menter Môn, yn clywed bod yr esgyd yn gwasgu ar lot o bobl ar yr ynys. Yndan, digwydd bod yr un gyfrifol am bartneriaeth bwyd yn Ynys Môn. Ac wrth diwetha, oeddwn ni'n clywed am ffigurau gordewdra ymysg pobl ifanc. A mae Ynys Môn ydy un o'i rhif 1 neu rhif 2 trwy Gymru. A mae yna gysylltiad uniongyrchol rhwng gordewdra a tlodi. Ac yn amlwg, wedyn mae gordewdra hefo impact ar gwasanaeth iechyd ac yn y blaen. Felly mae o'n broblem ar Ynys Môn. Da ni hefyd yn gweithio efo ysgolion, a awdurdodau lleol mwyn cael mwy o gynnyrch Cymraeg ar bwydlenni ysgolion. Mwyn cadw'r bent Cymraeg o fewn yr economi. Felly mae yna fanteision o gynyddu faint o gynnyrch lleol sydd ar bwydlenni yr ysgolion i'r economi hefyd. Yn amlwg o'n i'n sôn am gostau bwyd. Sori, ydych chi eisiau dod mewn? Dewch chi mewn fan hyn. Dau beth o ran y diwydiant amaeth. Oedd Brexit yn gam awr yn ôl. Da ni wedi colli'r sicrwydd o gyllideb dros 6 blynedd. Mae hwnna wedi mynd. Ac mae hynna o ran ffermio yn gam awr yn ôl. Ac wrth gwrs mae'r cynllun newydd wedi dod i fod. Dwi'n mawr obeithio neu Plaid Cymru symleiddio llawer iawn ar y cynllun yma, wneud o'n fwy deniadol i ffermwyr. Ond dod nôl i gostau'n byw, mae rhaid derbyn bod beth sydd wedi digwydd dros y 6 mis diwetha yma wedi rhoi sbanar mawr yn yr economi. Mae rhyfel Trump yn Iran wedi creu bob math o helbulon i ni. Ond pan ydych chi'n edrych ar gostau'n byw yn hanesyddol, mae yna ffigurau newydd ddod allan yn dangos y fasged fwyd 20 mlynedd yn ôl yn costio 80 pint. Yr un fasged fwyd yn 2024 yn costio 70 pint. Wedi cymryd chwyddiant i mewn. Wedyn mae costa bwyd fel rhan o gyllideb y tŷ wedi dod i lawr. Ond beth sydd wedi digwydd wrth gwrs, yn y cyfamser mae costa y tŷ hun a'i gnesio wedi mynd i fyny'n aruthrol. Ond mae rhaid rhoi costa bwyd yn ei gyd-destun. Fyddwch chi rioed yn gweithio gen lliad i roi bwyd ar y bwr ac ydych chi wedi gwneud yn ystod y 5 mlynedd dwytha yma. Os yna unrhyw un arall fan hyn yn gweld bod yr esgyd yn gwasgu o ran, chi fan hyn, Llywela, Dwi'n teimlo bod rhai'r polisia maen nhw'n rhaid y pres yn ôl yn picedi ni, ond dydy o ddim. Mae'n wsos hana tymor, wsos yma mae bwydo pawb jyst yn dred. Mae costa byw, mae da chi'n cymryd o un, a da chi'n rhoi fo un a cymryd o'r llall. Dydy bwydydd am ddim i'r plant ysgol yn dod i ddiolchgar, ond pan dod i hanner tymor, 6 wsos, 7 wsos wyliau'r ha, diolch byd, diolch twtiad yr asgwrn o gwbl. Mae prisio hynny mynd i fyny, prisio petrol mynd i fyny jyst mwyn i fynd i allan i gael pres cyflog yn ôl. Dwi jyst teimlo fatha bod beth sy'n cael ei roed yn ei le ddim digon. Mae'n dod i fewn, helpu chdi bach, ond mae'n mynd allan 2 waith fel teulu. A fy ni, yn amlwg, nid Plaid Cymru sy'n gyfrifol am bob dim falle o Llywela yn sôn am hwnna, ond prydysgol am ddim. Mae yna heriau yn sicr yn dos ynglyn â gweithredu'r cynllun na Mair.
Dwi'n meddwl, o ran beth ydych chi'n ddeud rwan, dwi'n meddwl mae angen cymysgedd o gynlluniau. Dwi'n sôn am y prydysgol am ddim yr taliad cynnal ar gyfer teuluoedd ar ein cwmisel ag yr cynllun gofal plant. Mae gofal plant ar ei ucha o ran prisiau yng Nghymru ar draws y Deyrnas Unedig, a dyn ni eisiau helpu teuluoedd o ran costa byw, o ran gallu mynd nôl i weithio, ac o ran yr cynllun prydysgol am ddim, yn amlwg beth ni ddod o hwnna mewn ar gyfer ysgolion cynradd o dan ddylanwad Plaid Cymru ar Llywodraeth Lafur, ac yna wedyn dyn ni eisiau dod o hwnna mewn ar gyfer plant ysgolion uwchradd. Erbyn diwedd y tymor y Senedd hon yn tyfe, sy'n o bosib yn rhy hwyr i rai bobl? Wel, mae hynny'n heriol, a mae rhaid ni hefyd edrych ar weithio efo Llywodraeth Prydain hefyd i fod yn edrych ar beth yw'r setliad mae Cymru'n ei gael, i sicrhau bod ni'n cael arian teg i ddelio efo anghenion pobl Cymru. A di Llafur yn cymryd cyfrifoldeb yna o ran y setliad teg i Gymru? Dyle fod fwy o arian yn dod i Gymru? Wel, dwi'n meddwl fel y bob blaid yng Nghymru sy'n llywodraethu yn y Senedd gwthio am mwy o arian, ond beth dwi'n meddwl sydd yn really bwysig ydy, da ni cytuno, da ni angen mynd yn bellach gyda beth da ni'n cynnig yn enwedig i pobl yn ein cymdeithas sydd mewn sefyllfa fregus. Ond i wneud hynny, mae'n rhaid iddyn ni bod yn onest am ran o le mae'r arian yn ddod, sut da ni'n mynd i gallu cyflawni y pethau da ni wedi gaddo, a dwi yn poeni Mair amdano y ffaith bod Plaid wedi gaddo lot o pethau a cael ei dweud, drych ar beth mae Llafur wedi wneud, da ni mynd ymhellach. Maen nhw wedi wneud hynny gyda gymaint o pethau, ond os da chi yn gwthio am y manylion, dwi dal ddim yn convinced bod ni wedi clywed o lle yn union fydd yr arian yn dod a beth sy'n mynd i cael ei dorri. Felly dwi'n meddwl da ni angen y treulioder yn eitha sydyn oherwydd mae pobl wedi pleidleisio dros newid a mynd i'n disgwyl yr atebion. Wel, mae'n cabinet wedi bod mewn lle ers pythefnos, yn amlwg gathoch chi 27 mlynyddu i drio gweithredu ar y pethau yma, ac mae'n gweinidog cyllid ni Elin Jones wedi mynd ar waith i fod yn edrych a trafod efo'r trysorlus o ran ein blaenoriaethau ni a'r cynllun gofal plant a edrych ar sut mae hynna'n ffitio o fewn y gyllideb. Diolch yn fawr iawn. Newn ni ddod... Mae yna bwynt, Allan, beth ydych chi wedi? Sori, fynd yn ôl at ynni, mae rhywun sôn gyna, mae ynni yn rhan... Clymwch e mewn ar pwnc hwnna, Allan, achos ni wedi trafod ynni yn barod. Mae'n rhan greiddiol o gynhyrchu bwyd mewn ffordd ydy. Wedyn, os allwn ni gael y pris yr ynni lawr, mae bwyd yn mynd i fod yn rhatach. A beth dwi'n meddwl ydy, mae'r cwmnïau mawr, mae'r cwmnïau ynni mawr yma, lle, maen nhw'n gwneud biliynau mewn elw. A maen nhw'n deud, pan maen nhw'n torri'r biliau i lawr, maen nhw'n deud, bod rhan o'r bil yn buddsoddiadau ar gyfer y dyfodol. Ond maen nhw'n deud hyn ers blynyddoedd. Da ni dal ddim wedi gweld ffrwyth yr ymchwil yma, a'r datblygiadau yma, a'r buddsoddiadau yma. Felly, sut ydym ni'n mynd i wneud yn siŵr bod y cwmnïau ynni'n dod â'i prisiau nhw i lawr, fel bod yn y diwedd bod costa creu bwyd yn dod i lawr. Diesel dod i lawr. Mae'n gwestiwn teg, ond mae'n gwestiwn ar gyfer diwrnod arall, achos mae rhaid ni symud ymlaen at ein cwestiwn ola ni heno, ac mae'r cwestiwn hwnnw yn dod gan Endaf ap Ieuan. Endaf, beth yw eich cwestiwn chi? Mae pawb lleol yn ymwybodol fod Cau Pont y Borth nifer o weithiau y wythnos hon yn unig wedi creu trafferthion mawr. Y poblogaeth Ynys Môn yn 70,000 ac yn ystod wythnosau fel hon a nifer o rai eraill yn ystod y flwyddyn, mae o'n o leiaf dyblu. Dyw'r cysylltiadau trafnidiaeth ddim digon da. Be da chi'n mynd i wneud i wella'r sefyllfa? Cwestiwn perthnasol iawn yr wythnos hon. Fi'n credu bod falle pob un ohono ni wedi cael ein dal yn y tagfeidd ar draws y bont rhywbryd yr wythnos hon. Cyn bod i'n mynd at y panel, nôl atych chi, Endaf. Soniwch am eich defnydd chi o'r pontydd fan hyn yn yr ardal. Fel rhywun sy'n byw yn lleol, wrth gwrs, da ni'n defnyddio'r pontydd yn ddyddiol bron y bont. Ond yng nghefndir i, fel meddyg, mi fyswn i'n mynd ymhellach, drwy y cefndir hwnnw sy'n mynd ymhellach yn gyndeud, bod y sefyllfa bresennol yn beryg cyflyrau fel stroc neu drawiad y galon. Mae bob un munud yn bwysig i'r gwasanaethau brys wedi cyrraedd claf. Ac mewn diwrnodiau fel welson ni wsos yma, mi fyswn i'n mynd cyn bellad a deud o bosib bod yna fywydau yn gallu cael eu colli.
bywydau a dwi'n deall bod chi hefyd yn rhedeg busnes a bod pobl o bosib yn mynd i golli arian oherwydd hyn. Do, digwydd bod yn gwisgo het arall, felly dwi'n rhedeg busnes yn lleol a enghraifft dim Mawrth yn y tagfeidd ofnadwy fel sy'n ni dim Mawrth, mi gawson ni lot o bobl yn ffonio ni'n deud bod nhw'n methu'n cyrraedd ni ac eisiau cancellate o cynna a mi gostiodd hwnnw dros 500 punt i ni mewn un diwrnod. Yna fe. O'n i'n just eisiau dod fan hyn yn Llywela, o'n i'n gweld chi'n nodio'ch pen fyna. Chi'n credu bod angen gweithredu ar frys ar hyn? Ynddo, dwi'n byw yn Gaernarfon weithiau, mae gennym fi sort of job ail sy'n tradd y be. A fatha heno ma, dwi wedi gorau cychwyn o Gaernarfon am ta 5, jyst er mwyn neud siŵr bod fi'n cyrraedd y maes yr amser. Ond dydy hyn ddim jyst yn broblem urdd, mae hyn yn broblem ers blynyddoedd. Mae na sôn am yr ail bont ma ers swn i'n pryd. Os am byd i fod yn digwydd, pawb yn gaddo, ond da ni'n cael un byd. Mae ta, ydych chi, digon teg, mae'n costio bwyda, mae'n costio busnesa, mae'n codi prisia, mae'n codi amser, mae petrol, diesel, mae'n gyd yn drud, istad a gwastio fo ar y bont am ryw awr a hanner. Dyna'n 10 yn y dyddiau yma. A o'n i'n gweld chi, syr, yn y cefn fyna, yn y siwmper goch fyna. Chi'n cytuno? Beth chi'n credu sy'n angen neud i fynd i'r afel a hynna i ddatrys y broblem te? Wel, da ni'n sôn am yr trydydd bont ers blynyddoedd, a mae'r llywodraeth dwytha wedi stopio gwario ar drafnidiaeth am bod o'r drud. Wel, anffodus, sam dewis, mae rhaid ffendio y pres o'r ola i gwneud yr trydydd bont a'r M4 yn Gaerdydd. Mae'n hanfodol i bywyd Cymru a busnes Cymru bod y prosiectau yma yn mynd yn ei blaen. Mae Rowlands, fi'n dod yn syth ato chi. Trydydd pont, na beth sy'n angen, ia? Wel, dwi'n meddwl gyntaf wedi bod yn hynod rhwystredig os oes yma i gymunedau y ddwy ochr y fennau a pobl yn teiti Eisteddfod yr Urdd ac i môn am wahanol resymau. Mae y gwaith yma fod wedi gorffan blwyddyn yn ôl ar Bont Menai a dwi'n falch o weld bod Llywodraeth Cymru wedi ymateb yn frys ac ond ddim tagfeidd heddiw achos bod nhw wedi rhoi swyddogion traffic yn ei lle a mae'r dirprwy weinidog dros drefnidiaeth wedi gwneud datganiad heno hefyd yn datgan yn glir bod o yn flaenoriaeth i Llywodraeth Plaid Cymru i fod yn edrych ar ateb hir dymor. Ond nath Rhina Piorwerth mewn cyfweliad yr wythnos hon, nath ei ddweud bod angen sicrhau gwitnwch y croesiad ar gyfer y dyfodol. Beth mae hwnna'n golygu? Wel, dwi'n meddwl mae gennym ni ddwy bont oes. Mae angen sicrhau bod rheina yn gweithio yn fwy gwydyn ar gyfer y dyfodol. Mae angen edrych ar datrysiadau. Mae yna sôn am drydydd bont. Mae angen edrych beth yw'r holl opsiynau sy'n gweithio. Ydych chi o blaid hynny? Wel, dwi'n meddwl yn sicr mae o ar bwrdd fel un o'r opsiynau, ond mae angen, dwi wedi gofyn am gyfarfod efo'r dirprwy weinidog trafnidiaeth mwyn edrych ar beth yw'r opsiynau hynny yn y tymor canolig a'r tymor hir. A dwi'n siŵr bod gan lawer o'r gynulleidfa sylwadau a syniadau ar hynny. Dydy o ddim yn unig yn effeithio y 70,000 o bobl sy'n byw ar Ynys Môn, effeithio cymunedau ar draws Gogledd Cymru, ond mae hefyd yn cael effaith ar economi a drafnidiaeth ar draws Cymru. Mae gennym ni, da ni wedi sôn am yr holl brosiectau yma, mae gennym ni Wylfa, mae gennym ni'r porthladd Rhydd a Caergybi sydd y cyswllt agosa at Ewrop i ddilyn. Mae hynna i gyd yn cael gymaint o effaith os ydy'r pontydd wedi cael ac mae yn sicr angen ateb hir dymor a mae Llywodraeth wedi ymrwymo i hynny. Joan Ystafod, sut fydd e'r blaid lafur chi'n credu yn mynd i'r afel â hyn? Achos fe nath y Llywodraeth flaenorol yn y Mae Caerdydd ddileu pob prosiect adeiladu ffyrdd mawr yng Nghymru. Dwi'n meddwl gyda'r fath o achos hon, mae o mor enfawr, mae'n bwysig dyn ni ddim yn edrych arno fo trwy lens kind of parti gwleidyddol. Mae o'n heri i unrhyw blaid a mae'r cydweithio ar y prosiectau fel hyn yn bwysig pwy bynnag sydd yn San Steffan a pwy sydd yn y Senedd. Os oedd trydydd bont yn ateb hawdd, mi fasa fo wedi digwydd yn barod. Mae o'n dangos eto y ddadl amdan y ffaith bod ganddo ni un cyllideb. Dydy hynny ddim yn newid gormod. Os da ni eisiau cynyddu beth da ni'n rhoi arian iddo fo ar un ochr, mae'n rhaid iddyn ni tynnu rhywbeth arall. Felly
faswn ni jyst eisiau bod braidd yn pwyllog am pobl sydd yn dweud, wel, trydydd bont, fel mae hynny yn kind of rhywbeth sydd yn digwydd yn sydyn ac yn datrys popeth. Mae'n andros o gymleth. Fel oedd Mair yn dweud, mae'n bwysig bod ni'n edrych ar beth sydd ganddyn ni yn barod a sicrhau fod y bontydd sydd yna yn saff. Diolch. A fi'n ôl chi, sydd a wedyn da fi atwch chi, Robert. Da chi sôn am pres, a tos am digon o pres, ond da chi di ffendio pres i plannu coed yn Uganda. Pa fath o help di hynny i Gymru? Mae yna gymaint o pres di cael ei wastio ar gwahanol schemes, mae o'n angredadwy. Dwi'n meddwl bod rhaid i ni sicrhau bod y pontydd sydd ganddo ni'n gweithio, ond dwi'n meddwl yn yr hir dymor mae gofyn edrych ar yr holl strwythyr trafnidiaeth. Hynny ydy, sut ydych chi'n cael pobl a phethau o A i B ac ella mynd hibio ec, gan gofio bod ni wrth gwrs mewn byw mewn ardal wedig a ydych chi ddim o'r hawdd datrys ac ydi o mewn dinas. Ond eto, wrth gwrs, beth sydd wedi digwydd, da ni wedi gordibynnu ar geir ar lyria, a'r rheswm pam, wrth gwrs, da ni'n mynd yn ôl wedyn at yr cwestiwn newid hinsawdd ar yr olew, glo ac yn y blaen yn tydan. A mae'n bwysig bod ni yn gwarchod yr adnoddau naturiol sydd gynddo ni, gan gynnwys stŵr, a Dafydd yn cyfeirio at ganolfanna data. Ydy rhywun edrych be di effaith hynny ar faint o ddŵr sydd gynndo ni? Mae'n defnyddio toman o ddŵr, cerwch i America, mi felwch bod yna gymdeithasau yn gwthio yn ôl yn erbyn rheini yng ngwlad Donald Trump sydd yn gyfaith mawr i Nigel Farage wrth gwrs. Diolch. Rwy'n fi'n gwybod o'ch chi eisiau dod mewn fan hyn ar drafnidiaeth, sôn am y drafnidiaeth ar yr ynys. Sut mae hynny'n effeithio chi? Dwi'n mynd i ysgol, so dwi'n mynd Gaernarfon, mae ysgol uwchradd fi'n Bangor. A bob bora, pam 7 mlynedd yn ôl, pan o'n i'n dechrau ysgol uwchradd, oedd na 3 bus. Oedd na 5A, 5C ag T2. Ag oedd yn hawdd i fi ar dechrau cymryd bus 5A oherwydd oedd pris bus 5A single 50 ceiniog ag return yn pint o Gaernarfon, so oedd o'n really hawdd i afforddio mynd i ysgol. Nath nhw cymryd bus 5A i ffwr a dyn oedd na 5C, nes i dechrau cymryd hynna, ond mae bus ticed o'r wsnos 5C oedd yn arfer costio 10 bint, wan mae'n 12 bint. Felly mae'r prisiau wedi codi fyna o ran trafnidiaeth yn gyffredinol ar yr ynys. Mae yna law arall fan hyn wedi codi, ia? Dwi'n gwbl anghytuno, cos mae gennau gardyn bach 16 i 21 sydd yn rhoi y buses am bint iddyn ni. Mae ticed diwrnod yn 2 bint, so mae yna bethau wedi cael ei wneud amdan materion fel yma. Mae yna bethau wedi cael ei troi rownd. Iawn. Dafydd Wyn Thomas, fi am ddod â chi mewn hyn achos dyn ni ddim wedi troi eto chi. Ni'n sôn fan hyn am brisiau teithio fan hyn yn yr ynys, ond hefyd wrth gwrs yr angen o bosib am drydydd pont. Ble chi'n sefyll ar hynny? Wel, yn manifesto ni, oedd ni rhoi support llawnau tu ôl yr M4 Relief Road a upgrade'r A55 Expressway, a mae pont mennau darn o hynna. Dwi'n gorfod deud, oedd llafur di deud amdan pres a bob dim fel yna, oedd 140 miliwn di cael ei wastio ar y planning a consultation am yr M4 Relief Road. Mae yna wast yn y system a dydw hwnna cael ei investio nôl. Hefo Ynys Môn a'r 2 bont, pan da ni sbio ar y 2 bont yna, a da chi'n meddwl Ynys Môn, da chi'n meddwl ar 2 bont na weithiau, mae o olygfa iconic, ac os da ni yn mynd i bildio bont newydd, neu crossing newydd, rhaid o ffitio fewn fy hynna, mae bod yn am 200 mlynedd. Dwi fy hun di siarad hefo structural engineers a maen nhw'n meddwl ella mae yna trydydd ffordd o dan y bont lle mae'r tren yn mynd, oes na chance o adio lôn arall a wedyn yn y bora mae yna capacity extra mynd un ffordd a capacity extra yn ochr arall. Dyna beth chi'n hoffi gweld, ie? Fy hun, ia. Ac yn just adio efo'r cost of living, dwi di siomi mewn ffordd efo'r Urdd. Y lleol yma, da ni wedi codi bron iawn 500,000 o bunnoedd i'r Urdd. A dwi wedi siomi, pam bys nhw wedi rhoi disgawnt pobl lleol? Pobl lleol wedi codi pres. Diolch, Dafydd, mae rai fi ddod ar hwnna. A un da fi jyst eisiau mynd yn syth nhw atoch chi i gael eich casgliadau chi o'r hyn chi wedi clywed am y drafodaeth hon. Dwi'n teimlo mae'n debyg allan bod angen edrych ar drydydd bont sydd yn mynd i fod yn brosiect enfawr a fyswn ni'n gobeithio falle fod y Llywodraeth sgynnon ni'n Gaerdydd erbyn heddiw rwan yn fwy parod i
wthio mwy yn San Steffan fod y cyllid yna yn cael ei wneud ar gael i ni yma yng Ngogledd Cymru. Dyna ni. Diolch Endaf. Wel, mae rhaid ni ddod ar drafodaeth na, fi'n siŵr allwn ni di parhau a hwnna am ryw awren fach to. Ond dyna ni am heno. Ymunwch yn ni nesa yn y sioe frenhinol ar nos Fercher, yr ail ar hugen o'r Ffennaf. Gobeithio gen i dywydd cystal yn Llanelwedd, ynta fe? Ond cofiwch, gadwch llygad mas amdano ni ar ein cyfryngau cymdeithasol yn y cyfamser. Ond am y tro, o faes Eisteddfod yr Urdd Ynys Môn, diolch a nos da i chi.